Ho. Ob pas xwb. Ib pas xwb tau. Ib pas no siab nej zog lawm. Ib pas muab khoom thaim tso. Ib xoom lawm yeeb ho. Ib xoom lawm yeeb a. Es tom no heev kawg nkaus, tom no saib sim saib peb saib tom no. Lub khob tom no ces ib fuj kiag na. Ub, heev tiag. Tas pab yog kuv cem cem, kuv yeej tsis luab li. Yog tom no ib pas xwb los. Yog tom no ces ncaj tias loj thiab ntev thiab la, yog tom no. Yog tias ob hnub no yog yuag zog mas qau tseem loj ntev zog thiab no. Ntev zog thiab. Yog mas mus ua poj pob thawj nkaus xwb na, yog pem no la. Tiag tiag, tau yog ua poj pob thawj. Tau lawv hais kuv tias kuv tsis luab, kuv xa xa xa, kuv ntuav kiag cov yawg, kuv tsis thaij qhov nej ntuav tsam ntaij nej ntuav ces nej cov saib los nej tig ntuav nrog kuv thiab tsam nej haus npias tsis qab. Ub, hais tiag, haus npias pem hav zoov hav tsuag no mas qab thaj cov nyob nram tsev teeb liab teeb ntsuab. Zoov no tsis no zoov tsis tom li thiab tsis muaj leej twg tuaj cheem li. Leej twg tuaj cheem thiab ces ntshe yuav tsis muaj neeg pab li. Ub, kuv nyooj. Nyooj kuv. Tsheej fwj no ua tag nrho xwb. Kuv mas kuv nrhiav cov neeg tsis yuam kev kiag tuaj luaj teb no. Tuaj pab luaj teb cov yuav npias yuav haus, luaj teb cov yuav npias tuaj yuav haus thiab, ua yuav qaug tas li. Ua no yuav qaug tas teb los tsis qaug tas li. Tawv thiab. Qaug tawv. Mas haus npias qaug tawv. Qaug tseem tawv qees thiab, lam dav luaj teb sab ua npias sab no. Yog thaum tsis luaj teb thiab qaug tawv thiab yuav ua cas mus qhov twg. Kuv twb haus ne. Peb twb haus thiab pas tas. Pas tas peb twb haus os. Los peb twb haus lawm, koj twb rau siab haus pas tas peb rau tham. Koj haus kiag lub ko lauj tshiab los mus xwb. Koj haus kiag lub ko lauj tshiab xwb. Tsis lauj tshiab tom peb hu peb leeg, koj tsis nco cov npias thiab mas. Koj haus kiag lub ko lauj tshiab los mus xwb. Nej xav tias kuv twb ob lub kiag no kuv twb tsis cas ces lub, es kuv lub tom qab neb muaj khais lav. Haus kiag tau yawg. Li cas mus no peb yeej tsis muaj, peb yeej tsis mus luaj teb li os. Qhov no yog kuv tsis cas kiag os. Es koj chim, es koj tsis muab ces chim. Twb haus, kuv twb haus, twb tsis cas. Nej twb tias lub pas tas kuv haus ob lub li ko nej twb tsis tau haus. Koj sim noog saib puas muaj tias hais li ko. Koj noog kiag nkawd ces kuv haus kiag. Kuv mas kuv tsis tau hais os. Leej nrab tau. Nrab kuv tsis cas kiag. Tsis cas. Ces tsum haus, kuv haus ib pas, koj haus ib pas tag nrho. Koj ib pas, koj haus ib pas kom tag nrho koj hais na. Haus mas qab cuag haus dej qab zib xwb, cuag Pepsi xwb hos. Muaj kov meej kiag os. Tsis, tau nrab. Zoo tshaj plaws. Lab lam no thiab kab cem cov ho. Tsis haus mus kuv thiab kuv ib pas xwb. Tsuab yog. Tsuab. Yog mus koob no, yog mus koob no hu hu xav tsuab qaib tuag no. Tsis xav koj khov. Tais nev rau mas. Yog kuv tus nplai ntev txoj hauj lwm kiag li yog. Nplai txhav tas li. Xab maim kuv hluas tus nplai no tau hauj lwm kiag, nim no kuv laus thiab tsis muaj cov los. Xwb mas, xwb mas, xwb mas. Thaum hluas twb tsis txawj yaim, thaum laus nyiam cas txawj yaim. Tsis muaj cov xis ncauj li. Yeej yog qhov qub nkaus xwb, tsis xis li. Sab dhau. Thiab poj laib txhob ntshai muaj mob, tsis tus nplai yam ntshe yuav qhav heev. Kuv hnov yawm Xawj Puab Lab ko cov muaj mob nplag qhov nplaig qhov ncauj tawm tas no. Nws muaj mob ces koj mus nplaig yam ces koj tej nplaig tej qhov ncauj ua pob. Tab sis tsis mob qua. Tsis mob qua, mob qhov ncauj yam yam. Ua lov kiag thiab vim no. Yog nws muaj mob lawm, koj qhov ncauj yam ces los dua koj lub na. Ua kuv nyoo kuv. Nyoo. Hais tib lo thiab yog koj xum hauv khob ko koj xum yuav xwb. Nyoo. Koj nyoo yuav los koj nyoo cas mas?